Kuv twb tsis khoom yuav nyiaj li na. Twb yog mus qhia kas tab laj xwb na. Tseem laib ntau npaum no, tseem laib ntau npaum no twb tsis tau hais muag khoom na hnub no na. Cas hnub no tseem txawj laib nyiaj ntau ua luaj thiab. No le, luag tej hais tias cov no twb yog cov uas tsis tau suav thiab os. Tseem tshuav ib co, tseem tshuav ib co uas pas tas tsis tau suav thiab, kuv tseem tshuav ntau heev thiab ub, lom zem tiag tiag li os. Khoj khoom khoj luai li as. Aw ni le, yog vim li cas lawv tuaj kawm kas tab laj ntawm Mas Lis as? Cov hauv nws tseem muaj nws xwb, cov ntawm no nws tseem muaj tau haj thiab. Qhov no yog kuv tsis tau kev qhuas los ntawm Hmoob los kuv tsis ntshaw. Kuv txaus siab muab lub tswv yim txoj kev zoo coj los faib rau Hmoob. Kuv muaj cov Nplog uas lawv muaj nyiaj lawv paub na, lawv tsis khib, vim lawv paub hais tias kev khib no ua rau lawv tsis muaj nyiaj. Kev khib luag lwm tus ua rau koj ruam, koj xav hais tias koj tsis keej li luag, koj tsis ntse li luag. Lawv hais tias koj pluag pluag hauv koj lub siab na. Lo lus Thaib los lo lus Nplog hais tias khaj khees na. Koj xab dees tau hais tias koj khaj khees lawm, koj pluag pluag lawm na, koj tsis muaj lawm na, koj thiaj mus pom lawv koj thiaj li khib. Cov neeg muaj nyiaj lawv tsis khib, vim lawv paub twj ywm hais tias nws ua tau peb lub tswv yim. Lawv yuav kawm yus lub tswv yim mus pav poos lawv qhov lag luam. Tus neeg ntse ces lawv tsis khib, tus neeg ruam ces lawv cia li khib, lawv cia li hais li ub li no. Koj pom tus neeg muaj nyiaj, koj nyiam, koj ca ka vas, zoo ib yam nkaus lub xov tooj. Koj tsis nyiam nyiaj ces zoo ib yam li koj lub xov tooj tsis tau toj internet. Hmo no kuv yuav qhia kua ca ka vas zoo heev rau nej na. Koj tsis tau toj internet, koj rau npawb rau mas, koj rau npawb tham tau xov tooj lawm, tab sis koj tsis muaj wifi a. Koj muaj daim npav xov tooj xwb, koj hu tau xwb, koj tsis pom duab na. Koj yuav ua cas mas tam sim no lawv pom duab lawv thiaj yuav koj cov khoom na. Ces koj tsis pom duab. Peb tus kheej no zoo li xas nyas xov tooj. Peb zoo ib lub xab nam mej le, peb zoo nkaus ib lub hlau nplaum na. Lub ntiaj teb no zoo nkaus xab nam mej le. Yog koj txawj siv koj qhov pha las, koj qhov lus, koj lub tswv yim, ib puas tsav yam ces nws nqus tau los rau koj. Zoo nkaus khwj xas nyas fais fab, zoo li xas nyas xov tooj, zoo li xas nyas khwj vim thaj nyub. Lawv yuav kom koj muaj nyiaj koj yuav tsum hais cov lus ntawd. Koj yuav mloog lub khwj vim thaj nyub ntawd yuav tsum lawv hais tias koj mloog koj yuav tsum mloog 120 na, koj yuav tsum ntswj kom txog 120. Koj paub hais tias lawv hais tias ntswj txog 120 los mas, tab sis koj tsis ntswj.